Гей, Литво. О, Владіславе, який плейкайся. Просто у тебе жовтий колір на прапорі. O, ačiū Vladislavai, bet tavo vėliava geltona. Kāpēc Vladislavs ierodas tik vēlu? Я запізнився. Вибач, якщо ти мене не ненавидиш. Es tevi neienīstu, jo tu esi mans mīļākais cilvēks, tāpēc būsim draugi. О, дуже дякую. Ты умрешь. Kuule, mu poeg Narva, lõpeta Vladislavi vihkamine, sest ta on 16-aastane. Sa oleksid minu eestlane. Sa ei ole Venemaa oblast. Mul on väga kahju, Vladislav. Nüüd lähen Narva. Kuule, ära muretse, Vladislav. Mul on tehnoloogiad, mis sind kaitsevad.